Kekelengen ni Tuhan, mari dage sikap kita guna benaken kebaktin minggunta enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, kataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina, i bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penegasen ras tambahen i bas momonta, si pemena lebe, Majelis Runggun tetap persingeti kita i bas lonjaken kasus PCR positif i Kota Pematang Siantar. Mari dage tetap sipatuhi protokoler kesehatan i bas kita ngelakoken kegiatan-kegiatanta. Budayaken tetap make masker, mencuci tangan alu sabun ntah pe maba hand sanitizer pribadi, janah sikuti program vaksinasi si peteluken. Selanjutna, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugatan lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita, Dibata si nampati ras pe campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Gereja ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalen hukum enda. Si peteluken, sermon man banta kita kerina pertua, diaken ras pe emeritus, ilakoken i bas wari si pepagi, Senin tanggal 14 Februari 2022, 17 WIB ntah pe jam 5 keraben, i gedung, ulangi kami, i gerejanta enda, koordinator pertua diaken sektor sada. Bage pe man bandu Moria, PA Moria Gabungen, lakoken kenca kari dung kebaktin minggu enda ingan pulung i gerejanta. Si terakhir, sidang majelis runggun tengah-tengah gerejanta ilakoken i bas wari Senin, tanggal 21 Februari 2022, jam 10 WIB ntah pe jam 6 keraben i gerejanta enda. Si barem penegasen i bas momonta. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina pepitupuluhken. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Salu kemulianna. bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh guna ngalaken perbeben nggeluh. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta gundari nari seh rasa lalap. Amin. Erjabap guru Undang-undang e, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegeh ras kepentarenndu lit, bage pe kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi badanndu." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 329 ayat 1 ras si peteluken. Puji Tuhan, endeken ende man Ia. O surga, doni, Puji Ia, alu si badia. Puji Ia, si badia. Perpulungen, kundul kam kerina. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna engkelengi manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus, nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si e, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam kelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 325, ayat 1 seh 3. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca sidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigenggengenta i bas ngikut Jesus. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, Nintalah i bas putuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergemetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia, bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban. Megati kami la ngasup erkorban guna kiniulin teman kami, bagi Kam erkorban guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa, bagi biri-biri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami, lanai min kami metunggung ngaloken keleng ateNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari, dingen pegegehi kita alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 436, ayat 1 ras si peduaken. Perpulungen asa bancina radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata guna ndalani kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta. Nina, "Peridilah banta maka kita bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. Iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring biring bagi tengguang, mulihi kita jadi mentar bagi kapas. Amin. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 324 ayat sada ras si peduaken. Perpulungen kundul kam kerina. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Matius 4 ayat 23 seh 25. Matius 4 ayat 23 seh 25, bagenda Kata Dibata. Jesus ngajar, erkhotbah dingen pepalem kalak si penakiten. Isiari Jesus kerina daerah Galilea, ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton, dingen iberitakenNa Berita Si Meriah kerna Kinirajan Surga. IpepalemNa kerina penakit, bage pe si mesui i bas daging kalak e nari. Perbahanen Jesus e mbar beritana ku belang-belang negeri Siria, seh maka nterem kalak ndahi Jesus. Itaruhkenna kalak man baNa kerina si penakiten. Erbage-bage penakit kalak si reh e, lit si setanen, lit si tabun, janah lit si pangpangen. Kerina ipepalem Jesus. E maka nterem kal kalak si ngikut-ngikut Jesus, lit i Galilea nari, i Dekapolis nari, i Jerusalem nari, i Judea nari, bage pe i daerah lepar Lau Jordan nari. Seh jenda kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ipuji kami kiniulinndu, Tuhan, si enggo igejapken kami bas geluh kami. ItaruhkenNdu kami wari lepas wari, seh maka i bas wari enda pe, i bas ketedehen ate kami nandangi Tuhan banci ipenangkih kami pujin pengataken bujur kami. Bahan maka igejapken kami kemalemen ate tupung kami ersembah i rumah Tuhan. Baik pe i jabu kami masing-masing, kami tetap nggejapken hadirat Tuhan. KataNdu erkuasa nandangi kami mereken pergegeh ras kiningasupen, guna tetap ndalanken si ngena ate Tuhan. ernalem man bandu segedang-gedang geluh kami. Arah serayanndu ngeranalah kam man kami kerina, mpeteguhi kami, gelah kami tetap paguh i lebe-lebe Tuhan. Enda me pengarapen kami, reh kami i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu sekali enda ibuat i bas Jeremia 17 ayat 5 seh kari ayat si pe-10-ken. Enda si oge secara antiponal. Kami kari kerina si diberu ngogeken ayat 5, kam kerina si dilaki ngogeken ayat 6 bage kari seh ku ayat 10. Jeremia 17, Jeremia 17 ayat 5 sampai dengan ayat yang ke-10. Mari sibenaken ngogekenca erbage-bage perkatan. Nina Tuhan, kalak si nundalken Aku, kalak si erpengarapen man jelma, kalak si ernalem man gegehna, Kuukum kerina. Tapi kalak si ernalem man bangKu, Kupasu-pasu kap ia. Ise ngasup ngantusisa pusuh manusia? La lit si deban bali ras pusuh manusia penipuna, mekeleksa guna ipepalem. Ya, terjeng jenda me Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu Septuagesima sekali enda. Perlebe ikataken kami man banta kerina si beribadah i bas gereja enda, bage pe si beribadah i rumahta masing-masing, ikataken kami, Shalom. Selamat wari Minggu. Ope denga kami terdauhen ngerana kerna Kata Dibata, izinken kami mengapresiasi tim musik. Kami sangat menikmati alunan musik yang kam mainkan bersama dengan song leader yang luar biasa. Terpuji Tuhan. Ya. Minggu enda la gejap, enggo ka kita seh ku bas Minggu Septuagesima, pe-70-ken ope Paskah. I jenda iingetken man banta uga kita merenungken jenari memaknai kiniseran-kiniseran si ialami Jesus tupung Ia melayani i doni enda. Kiniseran si ibenaken kenca Ia erpuasa 40 wari 40 berngi dekahna, adina si oge kari i bas Matius 4 ayat 2, ketika Yesus sudah berpuasa 40 hari 40 malam lamanya, Dia pun merasakan lapar, sama seperti manusia. Janah yang terjadi tidak hanya Dia merasakan lapar, tapi sanga Ia lit i bas kekoten secara doni, secara jasmani, i je me reh Iblis guna ncubai Jesus. Mengubah batu menjadi roti, menjatuhkan diri dari anjungan Bait Allah, menyembah Iblis. E me percuban si ibereken Iblis, tapi sitik pe la bergeming Jesus. Nuduhken maka eksistensinya sebagai Allah. Janah kuasana si luar biasa tetap banci iperlihatkenna nandangi doni enda. Yesus dalam kemanusiaannya yang 100% itu tidak kalah oleh hal-hal duniawi, jasmani, tetapi justru menunjukkan eksistensi sebagai Tuhan dengan kuasa-Nya yang luar biasa. E pe ncidahken man banta bahwasanya kerina kita enda tidak salah pilih. Kita berada pada zona yang tepat, menyembah kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Kuasa si lit i bas Jesus e erbahansa ngasup Ia mpepalem kalak si pinakiten. Adina si oge i bas Matius ndai maka kepeken kuasa si lit i bas Jesus labo hanya menyembuhkan kita secara fisik, tapi juga menyembuhkan kita secara rohani. Karena yang dilakukan oleh Yesus adalah mengajar, ngajari manusia, adina ikataken ndai i bas Matius 4, isiari Jesus kerina daerah Galilea, ngajar Ia i bas rumah-rumah pertoton, dingen iberitakenNa Berita Si Meriah kerna Kinirajan Surga. IajariNa manusia guna nadingken perbahanen ngikutken undang-undang Tuhan, jenari iberitakenNa Berita Si Meriah pengarapen nandangi manusia, janah kenca bage ipepalemNa kalak si lit i bas pinakiten. Alu singkat banci ikataken maka Jesus reh ku doni enda melayani manusia, membebaskan manusia, melepaskan manusia dari keterikatan terhadap dosa, memberikan kabar sukacita, dan melegakan manusia yang berada dalam kesesakan karena penyakit. Secara holistik kehadiran Jesus, secara utuh Ia reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Amin gia manusia lalap ka nge erbahan dosa. Lalap ka nge ndalanken si la ngena ate Tuhan. Adina siidah ndai i bas Jeremia sebagai bahan renungenta, bahan khotbahta sekali enda, Jeremia ngidah maka kalak Jehuda enggo seh kal malketna i bas dosa. Seh kal mbagesna dosa si ibahanna. Seh maka adina sioge kari ayat sebelumna enggo terpaksa ipulahina negeri si enggo ibereken Tuhan. Erkiteken enggo nembah ia man gana-gana, terpengaruh ia nandangi bangsa-bangsa si lit i sekelewetna, menyembah kepada Dewi Asyera, merasa hebat karena didukung oleh bangsa-bangsa yang lain, tetapi kemudian meninggalkan Tuhan yang sudah memilih mereka menjadi anak kesayangannya. Ayat 5 ndai ikataken, "Terkutuklah," adina i bas bahasa Indonesia agak kejam ikataken ya, "Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia, yang mengandalkan kekuatannya sendiri dan menjauh, hatinya menjauh dari Tuhan." Nembeh kel ate Tuhan kalak si petua-tuaken. Orang yang merasa dirinya hebat, orang yang merasa aku mampu, orang yang sombong. Tuhan tidak suka ternyata. Orang yang tidak setia kepada Tuhan, kemudian melahirkan dosa-dosa yang lain. Adina man Tuhan pe ia la setia, man pasangenna pe gampang kel ia la setia. E maka, e me perbahan tidak takut akan Tuhanlah Mas Aris mencari Lydia Danira. Me bage? Karena tidak setia kepada Tuhan, kemudian orang mudah berpaling. La akapna meherga si enggo ibereken Tuhan man bana. Karena tidak setia kepada Tuhan, orang kemudian melakukan dosa yang baru, dosa yang baru, dan dosa yang baru. E maka payo nge ikataken i bas Kuan-kuanen 1 ayat 7, "Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan." Erkemalangen nandangi Dibata erbahansa kita peka, sehingga banci sibedaken apai si la mehuli ras apai si mehuli, dan orang yang takut akan Tuhan memutuskan hidupnya untuk mengikutkan jalannya Tuhan. Ilanjutken i bas ayat 6, uga dampakna kalak si la erkemalangen nandangi Tuhan enda ndai, ia bali ras kayu kitik-kitik, turah i padang gurun, i taneh si sira, Kai pe la lit si mehuli i je man bana. La lit kalak merhat pe tading i je. La lit si mehuli reh man bana. E me dampakna adina la erkemalangen nandangi Dibata. Kematen nari ngenca sikerajangenna, sebab dosa perbahanenna. Itu yang dikatakan di dalam Roma 6 ayat 23. Sebab upah dosa e me kematen. Tapi pemere si ibereken Dibata man banta e me kegeluhen si rasa lalap i bas persadan ras Kristus Yesus. E maka kalak si ernalem man Dibata ipasu-pasu me geluhna. Ikataken i bas ayat 7 ras ayat 8, ia bali ras batang kayu si turah deher lau maler. Uratna njoler seh kempak lau. La aru atena tupung paksa perlego erkiteken bulungna tetap meratah. La aru atena tupung paksa perlego lalap meramis buahna. Senang nari ngenca si jadi sikerajangenna. Ipindoken kami man kerina Mamre ngogeken ayat 8 enda alu sora yang lantang. Jeremia 17 ayat 8, satu, dua, tiga, ya. Lanai ia mbiar, amin kai pe si terjadi i bas kegeluhenna. Musim akan selalu berganti. Musim akan selalu berganti. Kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Tek nge kita maka janji Tuhan tidak berubah? Apakah kita percaya bahwa janji Tuhan itu tidak berubah? Apakah kita meyakini bahwa Tuhan akan selalu menolong kita? Tuhan selalu menolongku. Tuhan menolong kita i bas melewati kerina musim-musim si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. E maka ola aru ateta. Sebab enggo ndeher kita ras ulu kegeluhen e. E me si mpetetap ukurta gelahna ula kita ernalem man dirinta saja, man gegehta saja. Tapi ingetlah, Dibata nemani kita. Tupung kita lit i bas kekecewaan. Tupung kita lit i bas kegagalen. La kita mis kote perbahan Tuhan negu-negu langkahta. Orang tua kekelengen kami, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kai pe si terjadi i bas kegeluhen kalak si erkiniteken, si ernalem man Tuhan, la ia mbiar, la aru atena, sebab ietehna penampat e ras ia tetap segedang kegeluhenna. E maka i lebe-lebe Tuhan, itandai Tuhan kita kerina, ise kita itandaina. Tuhan melihat kedalaman hati kita, Tuhan mengenal kita dengan sangat jelas. Amin gia ukur manusia ise pe la ngetehsa nina ndai me bage. Sangat tajam si ikataken i bas ayat si pesiwahken. Maria kerina ngogeken si ayat pesiwahken. Jeremia 17 ayat si pesiwahken, mohon iogeken Moria kerinana. Adina i bas bahasa Indonesia ikataken betapa liciknya hati. Lebih licik dari segala sesuatu. Ise pe la ngasup ngantusisa ukur manusia, mekeleksa guna ipepalem. Seh kal penipuna nina ndai i bas Jeremia. Tapi amin bage gia si banci, yang tidak bisa kita tipu adalah Tuhan, karena Tuhan mengenal kita, melihat kedalaman hati kita. E maka jadilah diri kita sendiri di hadapan Tuhan. Ola kita pekulah-kulah. Bagi guru agama i bas invokasionta, ietehna nge undang-undang si pematang e, kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa gegehndu, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi badanndu jine. Dia tahu, tetapi minim aksi. Buen pekulah-kulah asangken perbahanen si bujur. E maka Kata Dibata sekali enda ngatakensa man banta, "Ola pekulah-kulah. Pura-pura itu capek. Pura-pura baik. Pura-pura bahagia. Pura-pura memaafkan. Tapi dalam relasi kita dengan sesama kita, kita ini tidak mendapatkan damai sejahtera." Tuhan nandai kerina Moria, nandai kerina Permata, nandai kerina Mamre seh ku Saitun. Adi man temanta, man pasangenta banci kita erbual, tapi man Tuhan tidak ada yang tersembunyi. Sehelai rambut pun jatuh, itu karena seizin Tuhan. Sedemikianlah Dia mengenal kita. E maka tuduhkenlah dirinta apa adanya di hadapan Tuhan. Dan kiranya kita mau berproses bersama dengan Tuhan untuk meninggalkan sisi-sisi keburukan kita. Waktunta i doni enda kentisik ngenca. I bas si kentisik e akan menyedihkan kalau kita isi dengan hal-hal yang tidak menyenangkan hati Tuhan. Hidup dalam kepura-puraan. Bas gereja kita pura-pura tunduk, pura-pura setia. I darat tidak ada yang tahu kita bilang, tapi Tuhan tahu isi hati kita. Dalankenlah kai si ngena ate Tuhan, engkelengi Tuhan alu gegeh ras kiningasupenta. Engkelengi temanta bagi kita engkelengi badanta jine. Erich Fromm i bas sada bukuna, salah satu yang menjadi kebutuhan dasar manusia katanya adalah relasi dengan sesama. Kebutuhan akan relasi ini dapat dilakukan dengan cara mengasihi. Janah ikatakenna i bas tulisenna maka lit empat cara untuk mengasihi. Si pemena nina, care. Mau peduli, mau merawat orang yang kita kasihi. Bagaimana kita selama ini dalam relasi kita antara orang tua ras anak, antara suami dengan istri? Sudahkah kita saling merawat? Saling merawat labo hanya sanga ia sakit, tetapi merawat hati juga dengan perhatian dan kepedulian kita. Si peduaken, responsibility, keinginan untuk bertanggung jawab terhadap pasangan kita, terhadap anak-anak kita, terhadap orang-orang yang kita kasihi. Mau untuk merespon, genduari handphone sudah merebut kasih sayang orang tua dari anak. Kasih sayang nini arah kempu. Nini-nini pe gundari enggo neduki lalap. Tuk, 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 tuk. Enggo kurang medi atena. Enggo kurang mau merespon. "Bagus ini, Mak," nina anakta, nuduhken tulisen-tulisenna ntah gambar-gambarna bagus ninta, tapi lalap nge baju si idah ndai i bas handphone ndai nge bagus. "Bagus ini, Mak," nina, "bagus, bagus, bagus," ninta. Lain nge si bagus e. Tetapi orang yang mau mengasihi, dia juga bersedia untuk merespon dengan hal-hal positif terhadap orang yang dia kasihi. Si peteluken nina Erich Fromm, respect. Kita menghormati, menghormati arah pengerananta si mehuli, menghormati arah gestur, arah perbahanenta si mehuli nandangi kalak si ikelengi kita. Kami megiken tulis, khotbah sekalak pastor nina, si menggeliti akap kami. Kita sering sekali mengatakan, "Aku mengasihi anakku sehingga kupukul dia. Aku mengasihi perbulangenku, e maka kutegur, kurawai ia. Aku mengasihi, perban kelengna nge ateku man bandu maka begi," ningku. Kita sering sekali mengalaskan kata keleng, perbahan kelengna nge ateku man bandu, karena aku mengasihi engkau. Jangan-jangan itu hanya ucapan, katanya. Jangan-jangan itu hanya sekedar kita ucapkan, tapi isinya sebenarnya tidak sama seperti yang kita ucapkan tadi. Kita melakukan, memperhatikan, merawat keluarga kita sebagai kewajiban, tidak memberikan hati kita di dalamnya. Tanggung jawab saja ngenca. Memang bage ka kin enggo reh man bangku, kudalanken, tapi tidak lagi kita isi dengan cinta di dalamnya. Lalu kalau itu yang terjadi, maka kasihan sekali kita. Karena hari-hari kita, kita isi dengan kepura-puraan. Si peempatken nina knowledge. Kita nggit erlajar. Arah relasinta sada ras si debanna kita nggit erlajar. Untuk melihat dari sudut pandang-sudut pandang yang berbeda, sehingga kita tidak menyudutkan, menyalahkan, gampang sekali menyudutkan atau menyalahkan. Tapi kita mau memposisikan diri. Uga adi aku sekali i bas ia e. Bage ia kira-kira. Alu bage kepeken, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari kita isi waktu si ibereken Tuhan man banta, alu ndalanken si ngena atena. Nggeluh ernalem man Dibata, labo berarti tidak ada permasalahan sama sekali. Kita si pulung i jenda, lit nge kita si la lit masalahta. Adakah kita yang tidak punya masalah? Pertua diaken lit kerina masalahndu? Moria-moria lit masalahndu? Anak Permata punya masalah? Sedikit atau banyak? Banyak nina. Mamre lit masalahna? Banyak juga. Kita semua kumpulan orang-orang yang bermasalah. Tos dulu kita. Tapi bukan berarti Tuhan tidak mengasihi kita. Justru Tuhan mau memproses kita dari masalah-masalah kita. Semua orang punya masalah, tapi cara menghadapi masalah itu yang berbeda satu dengan yang lainnya. Lit kalak si adi idahndu botol minum enda. Lit kalak si ngatakensa, "Oh, isinya hanya setengah." Lit kalak si ngatakensa, "Syukurlah, masih ada setengah isinya." Itu saja sudah berbeda. Dengan demikian, cara kita menghadapi masalah itu pun berbeda kalau kita ernalem nandangi Tuhan. La minter, "Andiko aku nge si liahna bas doni enda, andiko Tuhan padanku e," lanai bage. Tapi Tuhan ajari aku guna banci ndungi perbebenku enda. Semakin kita bertekuk di hadapan Tuhan, perban buena perbeben-perbeben kegeluhenta. Lit pe masalah temanta, la dalenta menghakimi, "E kap kam kurang tutus," la bage. Tapi kita menguatkan, "Nyana, tetap teguh ya, tetap kuat ya, supaya bisa selesai masalah ini dengan baik." Ernalem man Tuhan, labo berarti kita pasif menunggu, "Ah, tunggulah Tuhan nanti memberikan jodohku," kata anak-anak Permata. "Tapi aku tunggu saja di rumah. Tunggulah nanti dikasih Tuhannya pekerjaanku," nina. Tapi kuliahna pe la atena tutus. "Tunggulah, malem nge kari penakitku e," tapi la kita nggit ertambar. Ernalem man Tuhan berarti ada tindakan dan upaya iman di dalamnya, bukan hanya menunggu mujizat yang diberikan oleh Tuhan. Jenari ikataken ka pe i bas khotbahta sekali enda, ukuri sajalah si bujur. Perban itandai Tuhan nge ise Tarigan mergana. Itandai Tuhan Karo mergana. Itandai Tuhan Ginting mergana, Perangin-angin mergana, Sembiring mergana. Teh Tuhan kal kita ise. E maka labo pada pura-pura. Jadilah diri kita sendiri. Ukuri saja si benar. Jenari jadikanlah Tuhan sebagai prioritas utama kita, bukan tempat mencari solusi terakhir. Ketika kita sudah tidak dapat di sini, tidak di sini, tidak di sini, e maka ku Tuhan. Baru-baru enda ndai sentabi kal kami man bandu. Sekalak teman pandita nelepon kami. "Aku mau sharing lah, Kak," nina. "Lit kapndu pertuanta," nina. "Babana anak-anak ertambar ku Guru Sibaso, dukun," nina. Ence teleponina kami, "Pendeta, taruhken sitik kami. Ertambar ku inganna ndai," bage nina. E maka nina pandita ndai, "Sentabilah ya, Bi. Adina ku dokter ndai minter kal taruhken kami. Tapi adina ku ingan sedena, la kal kami pang naruhkensa," nina. Merawa ka ia. "La tersampatindu kami pe," nina. Uga akapndu adi bage? Tuhankah jadi prioritas? Atau dia merasa bahwa melakukan itu tidak dosa sama sekali? Hari ini dikatakan kepada kita, jadikanlah Tuhan prioritas. untuk menyelesaikan solusi-solusi, mencari solusi-solusi masalah kita. Ula Tuhan menjadi tempat terakhir, tapi tepetlah Tuhan katawari paksa pe, perbahan Ia nimai kita. Andalkenlah Tuhan, ula tundalken Tuhan. Andalkenlah Tuhan, sebab Ia me ulu kegeluhen, ulu gegeh, janah ulu pemere nandangi kerina situasi-situasi kegeluhenta. Tuhan si mpengasup kita ndalanken katana i bas wari sekali enda, ipasu-pasu Tuhan kita, adi kita tetap ernalem man baNa. Amin. Mari ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, o Tuhan, mereken pergegeh man kami, gelah kami tetap mengutamaken Tuhan, mengandalken Tuhan i bas kerina persoalen kegeluhen kami. Sampati kami guna ngidah maka persoalen-persoalen si terjadi pe adalah sada-sada bukti proses si izinken Tuhan terjadi i bas kegeluhen kami, seh maka la kote kiniteken kami, tapi tetap paguh kami i bas Tuhan. Ajari kami guna tetap ngidah maka kiniulin Tuhan tetap kap iperlihatkenndu ku tengah-tengah kegeluhen kami, gelah kami tetap ngasup ernalem man bandu saja. Enda me pengarapen kami, Tuhan, reh kami mindo i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan, marilah kita ngakuken kinitekenta, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken ngkeke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul naraken Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me Ia pagi ras si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinitekekean kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo banci kam kundul. Seh kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta tupung kita ngendesken persembahen. Bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 289. Ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi i bas ukurta, ope kita ersada i bas pertoton syafaat si benaken. Isehken kami pengataken bujur kami man baNdu, o Tuhan si Mada Kuasa, i bas penampatNdu si tetap icidahkenNdu nandangi kami, tupung kami ndalani kegeluhen kami wari lepas wari. Ieteh kami labo perbahan gegeh ras kiningasupen kami, labo perbahan kinibeluhen kami, tapi perbahan penampatNdu kap, maka banci kami mentasi wari-wari kami. Bujur Tuhan, adina kami pe banci ndungi dahin kami sepanjang minggu enda, ndungi dahin-dahin i bas gerejaNdu enda, bahan maka i bas kami ngumputi dahin-dahin kami sada minggu ku lebe, kami tetap ngasup ernalem man Tuhan, mengandalkan Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami. Ngataken bujur kami i bas perjumpan kami sekali enda, i bas kerinduan setiap kami gelah banci ersada i bas rumah Tuhan, bage pe ersada muji gelarNdu i rumah kami masing-masing. Rikut ras kerina anak-anak Tuhan yang sudah memberikan hati untuk mengambil bagian di dalam ibadah ini, mulai i bas penaruh, liturgis, song leader, organis, operator sound, operator IT, kolektan, pengecek suhu, piket, ras kerina kami si muat bagin i bas kebaktin enda. Damai sejahtera Tuhanlah igejapken kami, gelah kami tetap ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan, ngelai alu tutus i bas kesempaten-kesempaten si ibereken Tuhan nandangi kami. Paksa enda kami ertoto nandangi kerina perbeben-perbeben si ihadapi kami. La terligen matandu natap kempak kami, Tuhan. Itandaindu ise kin kami, janah ietehndu uga kegeluhen kami. E maka man bandu ngenca kami ernalem, man bandu ngenca itungtungken kami kerina isi pusuh kami, sebab mbelin pengarapen kami, maka i bas Tuhan kami ndatken serpang pulah, i bas Tuhan kami ndatken kelegaan, e maka Kam tetap idahi kami segedang-gedang kegeluhen kami. Sampati kami i bas ndungi dahin-dahin si langa banci idungi kami. Sampati kami i bas ndungi perbeben-perbeben si sangana reh nderpa kami. Arah perbeben-perbeben kegeluhen kami pe igejapken kami, gegeh Tuhan tetap kap ras kami. Tupung kami ndalani kegeluhen kami sebagai single parent, kami sebagai nande, kami ka sebagai bapa, ngepkep anak-anak i tengah-tengah jabu, tan Tuhan tetap ras kami. Kami ndalanken kegeluhen kami, tapi lit lalap idenden penakit daging kula kami. PengasupNdu kami nggejapken Tuhan labo pernah nadingken kami. Kami si sangana erbebe nandangi situasi jabu kami, Tuhan melihat dan mengenal hati kami. E maka pengasup kami guna banci i bas relasi kami sada ras si debanna, saling memperhatikan dan saling juga mengampuni i bas kesalahan-kesalahan, gelah kegeluhen kami tetap banci iisi kami alu hal-hal si ngerehken damai sejahtera ku tengah-tengah kegeluhen kami. Paksa enda pe, kami ertoto ras ngataken bujur, rikut ras kekelengen kami si ermeriah ukur keluarga Bapa Vina Tarigan, erkiteken ia sada jabu lit i bas sehat mejuah-juah. Kami ermeriah ukur ras keluarga diaken Bapa Irfan Ginting, perbahan i bas keleng ate Tuhan itambahken Tuhan 1 tahun umur bapa i tengah jabu. Damai sejahtera Tuhan tetap igejapken kekelengen kami enda, rikut ras senina turang kami si berulang tahun sepanjang minggu enda, kekelengen kami, pertua Bapa Arkeadi Tarigan, Bapa Sharon Barus, Bapa Nina Sembiring, Nande Joya Beru Saragih, Wiko Jontarudi Tarigan, Dedi Cornelius Bangun, Nanda Arfeni beru Ginting, Andre Stefanus Surbakti, bage pe senina turang kami si ermeriah ukur i bas pertambahan usia perjabun, keluarga Bapa Gabriel Sipayung, Nande Gabriel beru Purba, Bapa Alparo Tarigan, Nande Alparo beru Surbakti, Pertua Bapa Stephen Ginting, Nande Stephen beru Sitepu, Bapa Kalista Barus, Nande Kalista beru Purba, Bapa Sean Panggabean, Nande Sean beru Tarigan. Tuhan, kemalemen ate tetap jadi sikerajangen senina turang kami enda, baik si berulang tahun secara pribadi bage pe berulang tahun perjabun. Bertambah usia, tambah kemalemen ate ras ketutusen guna ndalanken si ngena ate Tuhan. Itambahken Tuhan kai si perlu i bas kegeluhenna, kemalemen ate ras keriahen ukur tetap jadi sikerajangenna. Ras paksa enda kami teringet nandangi senina turang kami, si la kami banci ras pulung, bage pe si ras kami pulung erkiteken kondisi kesehaten tubuhna. Kekelengen kami, Nande Kristina beru Sitepu, Nande Masni beru Karo, Diaken Emeritus Bapa Ivan Tarigan, Bapa Yona Simajuntak, Nande Yoan beru Sembiring, Bapa David Surbakti, Yohana beru Siahaan, Nande Kerin beru Sembiring, Nande Dahlijal beru Sembiring, Diaken Emeritus Nande Fidi beru Sitepu, Nande Herman beru Lingga, Nande Lajor beru Karo, Biring Gabriel, Bapa Gabriel Sipayung, Nande Henry beru Limbeng, Bayang Silpi Sinulingga, Iting Jeremia, Biring Narel, Bulang Klara Karo sekali. Nini Karo nina, kerina senina turang kami enda iendesken kami ku bas tan perkuah atendu, bage pe kekelengen kami diaken Nande Andre, si rencanana i bas wari Senin si pepagi cek katerisasi ku Medan. Tuhan campur tangan i bas kerina proses si bakal ilakokenna, janah tetap ipetetapndu ukurna, gelah teneng ia, janah igejapkenna penampat Tuhan erbahansa kai pe situasi si sangana ihadapina, tetap ia ernalem man bandu saja. Bage pe inget kami senina turang kami, kekelengen kami, keluarga Naras Pandita beru Sebayang, si i bas wari si nderbih itadingken bapa i tengah-tengah jabu. Tuhan, Kamlah si masu-masu keluarga besar Perangin-angin mergana keluarga Naras enda, gelah ia pe tetap megegeh i bas ngaloken situasi si bagenda rupana. Tehna maka aminna gia bapa i tengah-tengah jabu nadingken ia kerinana, tapi Bapa Surgawi tetap kap menopang ras nemani kerina langkah-langkah kegeluhenna. Nande i tengah-tengah jabu rikut ras kerina keluarga, bage pe rencana guna peradaten seh ku penguburen, campur tanlah Kam Tuhan, gelah kerina banci erdalen alu mehuli. Bage pe kami maba ku lebe-lebendu kerina senina turang kami si enggo naruhken persembahan perpuluhenna, masing-masing sektor, Tuhan si masu-masu, janah ieteh kami maka simpar kap pasu-pasu Tuhan si enggo ialoken kami, e me si erbahansa ngasup kami naruhken persembahan kami ku rumah Tuhan. Sampatindu kami mengelola kegeluhen kami ku lebe wari enda, gelah tetap banci idalanken kami si ngena atendu. Kerina serayandu si ngelai i bas runggun enda, pandita, pertua, diaken, emeritus, kerina BPMR itambahken Tuhan hikmat ras kebijaksanaan, guna tetap banci ngukurken ras ndalanken si mehuli i tengah-tengah runggun enda, bersinergi ras kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, panitia-panitia si lit, gelah alu bage tuhu-tuhu gerejandu enda banci jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami. Kerina kegeluhen kami rikut persembahen pengataken bujur si enggo ipepulung kami alokenndu, gelah banci itata layanken alu mehuli i bas gerejandu. Enda me pengarapen kami, Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Jenari sekali nari kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 282. Mari ras kita tedis, si peseh perpadanenta i adep-adepen Tuhan. Enda me undang-undang Tuhan. Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Si peduaken, bali ras si ndai e me kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Si peteguhi perpadanenta i adep-adepen Tuhan. Alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 350, bagin si pemena ras si peduaken. Marilah kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percoban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Ikawalina kam, ipegegehina ras ipasu-pasuna me kam, si ndalanken si ngena atena. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu, la kam kekurangen, janah Ia tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Pendungi kebaktinta, mari kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Mulih kita alu mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, Dibata tetap si masu-masu kita.